Izwi lomzansi masibotise sibulise kahle kakhulu madoda khonqoqa ngabangomvulo suke singena kahle kakhulu inqubelo phakathi kwamala izinto sami nayo Dr. Khehlelezi umkhulu madoda professor edibala ntoni namhlanje khona qathatha kuninza lokwenziwayo kodwa uyathi ngeke kulunge engezi ebantwini asivele singapholisa maseko esigalo sahonqa uthola kapotini amashumi mathathu lesixhenxe bethi insimbi yesixhenxe kumhla weshumi elinesine kwinyanga yesibini 2022 lobilobi umkhulu ubaba uSibiya Dokotela Ndumani yadumeza isihlahla somndebe nentela mzimba bethe phazona impande dizwe zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyemba nemkhonto kwazi igazi abayikhala amanzi dictionary ndaba idida izwi lomzansi FM ngibingelele kubo bonke abalaleli bezwi lomzansi ngibingelele kuwena lobilobi ngiphinde ngibingelele nakubafowethu abase studio ngithi makhosi amakhulu amen kwawuthu manje lobilobi mawukusho manje othi amen uphinde uthi makhosi okay ukuze abantu bangalahle ngoba mfowethu ngifuna ukuyichaza ilanga lobilobi lento sihleli nje ku YouTube abantu abahamba bayobuka the last video opostwe ku YouTube wami ekhuluma ngayo lento abantu badukile neBhayibheli ngiyalithanda malisho lithi isizwe sakithi sibhubhile ngenxa yokuswela ulwazi hey madoda lapho ngiyamvuma uJesu ngoba wayiprofeti into ayibona ingabe uJesu wayibhala ingabe ubani wayibhala umuntu wayibhala nje wayifanele noKhehlelezi naye webona imangaliso ezazenzeka kwaIsrael Israel hayi South Africa okay uma sikhuluma lobilobi basikhuluma iqiniso kukhona la ukuthiwa uJesu ubonakala eKZN Bergville edlula eyongena empangeni hayi wena uyishola kumina kodwa why manje njalo uJesu ake sikhulumeni ngabakithi manje abangasekho ngoba phela nabo basenzile imanga siyakhumbula makuthiwa hamba okhuluma ethuneni kazibani ithuna lesiqhwaga ngoba siyazi ukuthi wayesiqhwaga lo muntu wayengahlehli wayibhekana nezitha eyaphambili kunjalo wamona baba Soto umono mjekazi Khehlela ngiyabulisa Dr. Balondi ngelilanga ngiyichaze kaBhelondi ukuthi kuze kuthiwa iBhelondi kwakwenze njani kodwa nje ngiyabulisa kakhulu ngiyabulisa kubalaleli bezwi lomzansi edla nasezansi ngiyabulisa kakhulu bafethu sengikhona nomkhulu kunjalo Dokotela asiqale mhlambi kwindaba yenkonzo ndiyazi ephuma obuninzi baba abantu inkonzo mfowethu siyabonga kakhulu bengayitshela ukuthi abantu bazophuma ngobuningi kangaka eyamanzi inkonzo yamanzi it was wow bebe baningi kakhulu ngendlela esimanga abantu bekungathi ubusuku kusheshe kwasa ufakazi walokho mfowethu sinobufakazi abahambe baye ku YouTube bazobona inkonzo kade lapha ipostwe nje 2 hours wonke before siyemanzini bekushubile abantu mfethu babheme bakholwa prophecy ucula izayonika sinayo lento okuthiwa i-deliverance yabo nje kuyafanele yebo wonke lawo magama nje lobilobi awakhishwe nje wonke lamagama deliverance in worshiping what ayikho leyo ake sibuyeleni hashtag asibuyeleni emasisweni manje ake sithi nje masingena ezayoni sazi ukuthi singena sihlome ikhaya masihlome ikhaya sivuka sibheke sisho umbhedesho masiphuma embhedeshweni inkosi sihlangene suka lapho sivuka siyezweni masiphuma ezweni siyapi zibuyela phansi kuyathandazwa abantu lento ukuthi deliverance worship we worship you in your name Father in the name of Jesus God kubizwe namagama engawazi onkosi yami amagama esilungu that is why umunye umfundisi ugcina sengibuza izolethi ufunde kweyiphi university sikhona isiphiwe sake sathi leso somuntu ofundile ngoba phela siyazi thina abantu abaneziphiwe abangakazi baye esikolweni abakhishwa idlozi makusebenza lento abantu abaye ukuthatha imfundo lokunjani bezodukisa abantu uselapho mkhulu kunentetho phezolo enkulu isizwe sonke besimamele ubuyidlulisa nayo imfundo osegoli umfundisi wami baba uMakhado uKhado sengimbiza kanjalo mina ubaba uKhado hayi beku first step wini match number 1 hayi first round ufinally ungesonto sekuyosho abalaleli ukuthi iyaqhubeka mfowethu kuyosho zikhala nje kokugcina kodwa ke emidlalweni oqala mfowethu ake sithathe ukuthi siku first half manje umdlalo uyaqhubeka ngesonto mawuqhubeka umdlalo sekuyoshabala ababukeli mfowethu ukuthi kahle ubani owinile mfowethu kodwa first round
khona mfowethu first round ngiyathemba bengigijima naye uzahamba phambili kukhona la kasha ama own goal nje awu3 ngimphethe nje midfielder yami ngiloko ngithi mfowethu there is a different uma ungathi lobi ufuna ukuthi ukhehleleza aqondane neclient okay lalela ngenyanga mina uthi mina neclient la mas compete iclient malifika esigodlweni lifike lihlale phansi okay litshelwe yimi information there is a information engihidayo engingayitsheli lona because uyiclient kunomehluko phakathi komuntu oyenza research ahlala afunda incwadi then bese yayianalyze leyo nto ekhanda lakhe bese uthi wena sengiyifundile incwadi ngahamba enyangeni ngabona igodlo zezinyanga now I can talk about ubunyanga never mina sesengifile ngisaphila never angeke isize sakithi siduke ngikhona I will stand up abasaba bazosaba mina angilwe naye but ngizomtshela ama facts yes mproblem kayide bayazivela nawe ngalixesha kanti ke bakhawuleza abantu bangene ku YouTube channel Dr Khehlelezi abantu live kungoko mkhulu live njengamanje mfowethu Dr Nyanga yodumo mzo ku Facebook page yami abafuna ukuthi bambone uKhehlelezi no baba uKhado makuthi akekho live bamsendele link angene futhi avule ngiyafisa baba uKhado sengifisa umnika ama extra lessons manje ngimfundise nje ngesintu ebese ngimfundisa ngezethwalo because ngiyabona uyafuna ukufunda ngokuthwala ngimfundise nako ukuthwala uthi lalela ke Khehla lami uma kuthiwa uyathwala mawuzoya ku public kubantu yokhuluma ngokuthwala correcta lana qala ungasho ukuthi wow thwele because there is no turning back thina suke silalele enesiyazazi zonke lezi zinto ungasho ukuthi ebantwini wawuthwele if maybe bawuzama ukuthi maybe abantu balalele wena noma bathenga incwadi yakho noma benza ungabatshela ukuthi wawuthwele isho something else maybe ngesethwalo ke but ungasho ukuthi wawuthwele because sizokubuza imibuzo ixake and futhi ungaphindi ubiza idlozi lakho ngedemon. That's the biggest mistake. Hayi problem ke still like apha udokotela professor kakhulukazi ke ema-pharmacy abantu xa befuna izinto zikamkhulu zikhona mkhulu zikhona mfowethu ama-chemist amavulile nalaba kade sebethi mabebuka ama-chemist kaKhehlelezi babaleke bathi hayi inyanga mina ngiyifuna we size sakithi sibhubhile ngenxa yokuswela ulwazi hamba impande zakini go back to your roots Lucky Dube wayicula phesheya le kodwa kunengoma ayicula athi yena ethi I'm going back to my roots ayizwa leyo ubuyela kube esintwini sakhe empandeni zakhe akasaba uproud kunelizwe mfethu laba ngasabi khona ngesintu sabi inyanga those bayibeka phambili bathi first priority thina South Africa kujikiwe kuthiwa inyanga zihlehlele emuva ngoba iBhayibheli lithe mal introduce ngenye indlela kithi mal misinterpreter abantu bayasaba manje abantu boyika mkhulu kodwa ke emchilo ntobana ke sizwe njengoba sidukile nje ulwazi siluswele akasambe semncebeni mkhulu mhlamba khona bafisa ukuthi namhlanje akezikhala namhlanje mfowethu asinankinga thina utsho kanje ake sivele senze njalo simthatha umproblem ekhaya inqubeni siyakubulisa mola ekhaya kuhle bhuti kunjani kopina bhuti ngulila ke elamesi yes elamesi yes Putlinda uthini kumkhulu ngicela ukumbela ifu ucela ukubulisa umkhulu qawe ngicela ukubulisa umkhulu molo bhuti phela kuhle kunjani yaphila mkhulu yaze ngaba nesikhathi ukuthi sinayo namhlanje ngiyabonga bhuti yes mkhulu wami uthi umoya ongcwele ngikubingelele ngalokho ukuthi ukhona inhlanhla eza kuwena kodwa ibanjwe into encane uyazi awuthola ubisi lwembuzi bese uze sontweni la sikhonza khona lebandla lesithele ke sikhuleke kakhulu bese ugeza ngalo wathi uJehova baba ngizulandelwa yithunzi lo muntu ongumkhulu ongasekho emhlabeni mayikulandela lo muntu kulandela kabi ngoba elibeni lakhe kukhona insebenze yasetshenzwa njengomuntu kodwa esingathi thina wathwetuleka noma kwagangwa ngaye manje lo baba
uma eza kuwena ufuna ukuyeza something yazi ukuthi umoya kube ngiyazenzela ngabe ngithi woze ekhasini ke ngikuphelezele uma sekugezwe ngalolu bisi olithandazele ke ngikuphelezele ekhasini wena baba kunemali eyisamba okufune kuyiwine or kunemali eyisamba okumele uyithole phuthuma nalolu bisi sizoqaqa into zakho zimnyama njengamanje zima upside down ziyalunga ziphinde futhi zingalungi khuluma nami ngizwe Khehle ya hayi unyanisile mkhulu ngoba ikakhulu khona ishayini lapho zizabo ukudlala khona isasa yendipho njalo ngikhetanazo la babi lalela baba uthi umoya engcwele woza nalolu bisi ndali uyangizwa ngithini wathi uJehova incane into ekubambile kufuna sisuse lelithunzi lo muntu ongasekho ongumkhulu uyangizwa ngithini lo baba uzokunikeza igift uza so and uyibeke ngemva emva kokufuna ukunika ukuthi manje sibiya angimboni ukuthi kuphi usethunzini lo baba ikhona insebelezo yasetshenzwe libeni lakhe njengamanje ingakho ushweba kunemali enkulu wakufune kuyiwine wena ulokhu ushweba uthi uJehova ake ubuye kodwa kube ngathi usiyalikhulekela lolubisi uyahamba uyobhafa ngala bese sikuthuma after 7 days sithi hambe uyodlala imali kunemali eyisamba ozoyiwina ubuye uzobonga amen yabetela ukuthi uba lubisa ngoba ubisi lwembuzi baba hamba ufuna ubisi lwembuzi ubisi lebhoke mhlekazi kawulwethu konje kuthiwa ibhoke ngale ubisi lebhoke mhlekazi yes sibona khona phambili sibheka mhlawumbe sihamba njani sifumana abantu kwakhona pha ku 060 4807164 masimthabathe emnqobeni senqobeni mbona ekhaya Mbona nithona njani? Ngohle mhlekazi akhonda kunjani Ngikhona nongizona. Ubani? Nzuza. Yes, ukuyiphindawo uthini kumkhulu? Ngikukhuluma ngishilele ngazo ngihlalezo. Mshazi ngezinto zakho iphambana wathi mangcwele mawulokhu uthi ukhona wathi uNkulunkulu ake sikuthwale kodwa sibe njengabantu kube ngathi siya komalume wakho wathi umoya kimi kukhona isalukwazi umama wakho wayithi gogo kusona wathi uJehova ezulwini mayilokhe ukhona wathi mangcwele wena baba mawuthola imali iyahamba kuwena uthola imali iphinde ihambe kuwena wathi umoya mingi ngakunikeza imali u10,000 kuphelele kwesonto ngabe ungayibonanga ishone iphathi mangcwele kunogogo ofuna iladi straight endaweni ezihlana noma endaweni elulwandle kodwa kube ngathi uyophakamisa yena ngoba kukhona la kusize khona wena baba wathola into ayimali uyangizwa ngithini wathi uJehova njengamanje into zakho zemnyama endawazi ukuthi uma ulokhu uyiphatha le mali ishona phathi mangcwele kuthiwa sikuthathe siye komalume wakho kodwa kube ngathi nawe uyobonga something wathi futhi uyingcwele wena baba kukhona la uvikelele khona uyangizwa ngithini malokhu uthi khona lo gogo lokho hayi sibiyazi wona ngiyithatha nje imali lo muntu lokho ngiyithatha uzoyithola mina ngiyithatha ngoba akanginakile Nginamele kunjani baba hlanganisa inkukhu zibe mbili uhambe komalume wakho uqhudele ibomvu isikhuka sempangele awubizi inyanga lapho uyahamba straight uyakomalume yokusakhona umuntu ochisa impepho komalume wakho uyakuyena ufike uyacela ukuthi ucela ukwenzela lo gogo uma wakho wayithi gogo kuyena hayi lo uma wakho wayithi ma kuyena khona lo wayithi gogo kuyena uyangizwa ngithini ongukhokho wakho uthi moya mase umenzela lezi inkukhwana wenzele yena uthi naye uphinde futhi athi amakhehla aseduza ngokuthi uyangizwa kodwa isithebe usuqondane senayo thathe lozo inyongo ugeze ngazo namanzi nezinsipho ugeze ngakho ukhulume egcekeni ukhulume ngomuntu oyifunayo kukhona umsebenzi ozothola ngizothiwa congratulation ngikubona ubizwa endaweni kaMasipala ngiyabonga webhuti usekhona Ngisekhona umntanakho lo othi wena oqala mangiqala ukuthola umntwanakho oqala mfana angizwa baba yeah uthi umoya engcwele kimi angikhuleke ngifuna umntwana oqala uma ngikubuza ngalomntwana oqala kukhona lo muntu wesifazane owafihla iqiniso njengamanje obekufanele kube sengathi ikhona ingane eyadlula emhlabeni kodwa yayiqala wathi uMongcwele angiyeke umntwana omfana angazi noma mfana wathi uJehova ukhona umntwana omfana owakufanele wena uthi mawumbiza uthi igama lakhe usiphamandla uyangizwa ngithini kuwe manje wathi uJehova lathi izwi lezulu ukhona umunye mani owadlula emhlabeni noma eyaphuphuma entombazaneni wathi uJehova ikhona into ephakama kube sengathi namanje ngabe ngikubambisa imali kodwa le mali be u7 rand emhlophe kube sengathi ngikunyusela
entabeni yasekuphakameni ngoba uma siloke sikhuluma nawe la manje likhona ikhehle liphakama la kuwe emahlombe straight bese ngithi leli khehle lalisabatha wathi uJehova kudilika lo mNazaretha omhlophe kuwe njengomuntu engathina manje ngaze ngithi yazi khona into kodwa qobo engaze ngithi awuyibambe eyisabatha straight okumele kube sengathina manje yakwembatha wathi uJehova wena baba bekumele ukuthi ngabe uyayisebenza njengamanje straight ngoba ngizwa mina ulimala straight uziyobamba into engathi wheelchair wathi umoya yazi wena angazi ubani umuntu wakwalimala ekhaya kini noma wahlalwa isikhali ngoba lento beyifuna ukuvalwa awuqala ukukhuluma nami ngizwe before siqhubeke ukhona washo ukhali mkhulu kodwa wasinda ungilalele kahle mangikhuluma nawe mawuthi impela wasinda ngithi kuwe usazodutshulwa kodwa ngeke ushone ngisho njalo futhi nami ngathi ngeke ushone kodwa uzohlala kuphi ku-wheelchair ngoba lento ilandela indaba yomuntu lo osungifakazela yena ukuthi naye walimala kodwa ngesikhali lo muntu makalimala wangashona ngizwa uhambe einyathelweni zakhe wathi uJehova awuphinde ubuze ebantwini abadala uthi kanti ubani lo muntu ekhaya owadlule emhlabeni wayekade eshisa impepho ngoba lo muntu wayekade uNazaretha noma ekholwe eNazaretha kunenduku man number 2 eyalahleke yayikade lenduku kodwa qobo ingathi ifuna ukugoba phambili kodwa mayigoba phambili yayiphathwa umuntu kwakuyinduku yamandla lo muntu uthema kadlule emhlabeni kwangathi abantu bayalo emncwabeni bebangamafa ngoba kukhona into eyimfuyo straight ebuya bese ngathi bamba abantu abadala ekhaya wathi uJehova ake siyohlalisa abantu siphinde sihlalise umndeni phansi ngithi ake sixoxe man ngoba kukhona into eyinqubo olidala noma indawo ebangwayo njengamanje lokho ifuna ungathi ayiphili kahle ngoba mawuthi wena uthatha umfazi yazi ungahamba kube nezinto eyinkinga ezivukayo awukhulume nami ngive yabo iqiniso kodwa ke ngicabanga ukuthi masingathola ihlaziyo salokho ingakho ngifonile right ngisho usho kahle sesikwipage eli1 bengifuna uqale ngikudlalele ngayo lento ngikukhombisa siyayibona angikuphela ngeke usizakala emsakazweni futhi noma usuzosizakala kimi ngeke ngikucharge imali ngoba ufonile emsakazweni mase uza kimi thani wena wangihlolela emsakazweni ngiyokwenzela mahala awu indaba enkulu lo inkulu isho danke Khehle. Alright, siqhubeke phambili sideba mhlambe sithola abantu bakhona ngeliqaitsha ku 0604807164 uphulaphula lakho ngaphambi izwi elomzansi hlengayipha ke udokotela professor uKhehlelezi mkhulu asimthathe futhi enqubeni sekubulisa mona ekhaya Besacela ngithathe kubani kweyiphi indawo Nonsindiso eMahodi. Nonsindiso eMahodi yes okay Sisi uthi umoya kukhona into ohamba nayo ephenduka besibe isigcwagcwa empilweni yakho wathi umoya yazi ngizokukhuluma malokhu uthi ukhona wathi uJehova yazi mawuphuma nawe uthi uyahamba uye endaweni ezidolobha ngizwe izinhlamba bekuthuka ngezinhlamba wathi uJehova ezulwini sisi khona into wena sigcwagcwa kodwa mawubelethiswa yona lento uyibuliswe emva pha la uthi udabuka khona wathi uma ingcwele yazi ngihlushwa ukuthi noma ngabe uyahlala empilweni yazi ngizoxabana nomuntu opartner wakho uphinde uhlale uphinde uxabana wathi uma ingcwele ikhona into ezohamba idala into bese idala into obuchitho phakathi kwe-relationship yakho wathi uma ingcwele zingabe bangabantu ukuthina esingenje abantu ukuthi siyakuthatha kodwa sihamba nawe siyokugeza kodwa endaweni ezimpophoma sithi siyakuhlambulula ngoba uthi uma ingcwele sisikhona into ehamba nawe wena mawulele ebusuku uzoba njengomuntu ozophupha straight elele nomuntu engamazi wathi wengcela ufakazi balokho ngilanga unokuvuka amalunga akho omzimba engasebenzi yazi masingabuyele ehlobo wathi uJehova ezwini yazi sikukhona izinto wena ezihlala zikuhambe bese zihamba wathi wengcele mama ikhonto esichitho kodwa uhamba nayo khuluma nami ngizwe iline cela ikhuphe loud speak ifoni yakho ma ekwazi ukuthi usikuveka kuhle Bengazi ukuthi kwenzakalani bangileka nje nomuntu wesilisa ngazi ukuthi kwenzakalana nomuntu nginaye imzwana naye sisizosizakala uzosizakala kakhulu ngoba no line wakho uyalimala kodwa ikhonto ekubamba ngo9 izikudedele ngo4 ekseni wathi uma ingcwele yazi bese ngahlalisa umuntu wakho la
simbuze kahle ke stove uyangizwa ngithini wathi moyingcela ngakhuluma athi hayi ngempela umama kwami stove sakha asikho ku6 uyangizwa ngithini kodwa siku2 wathi moyingcela ikhonto esilwane makuzofika uhusband yakho iqale ikone kuqala mayithi uyafika yena or umuntu wakho mayithi uyafika kuqala bese kube ngathi akezwa kahle wathi uJehova uliyo lento efuna ukugezwa kodwa kube ngathi iyasuswa ngoba iyo lento edala kodwa into obugcwagcwa nento obuchitho phakathi kwakho enizohlukana ngakudala. Okay, useqhawukile kodwa umameli eradweni nenamba futhi uzozithola sedokugqibela usemqubeni siyakubonisa mona ekhaya. Yebo baba lobulobi ngiyabingelela lapha emsakazweni. Molo mhlekazi ngubani kuyiphinda? Ubonganikhulu lo empangeni kodwa wamthetho. Yes budbonga. Yes budbonga uthini komkho? Hey. Network akazwakali baba yahikizela. Hello? Okay. Mkhulu wami uthi moyingcele asikuthandazise kakhulu singayeke wathi umoya wena unama bad luck. Zike zithi ifuna ukulunga into zakho zifuna ukulunga bese ziyashabalala. Uyangizwa ngithini? Wathi moyingcele angazi kodwa yazi kubeke ngami ngabe ngithi mina awukhulumise nomama wakho uqala kunodaba oludiphu elithinta uma wakho bese lithinta la ethiwendele khona noma la athanda khona ukubuka baba wakho wathi uJehova ezulwini kanti wena baba wazaleka kanjani ngoba kukhona ifungo wena baba awutho uma ukhulela uma wakhe ekhulele wena ezayifunga ukuthi cha sokwesibone kuzokwenzakalani wathi baba ngihlusha into belethiswe yona yazi ngizwa kuvuma umuntu ongasedo kodwa awungu-anti noma umuntu ongasekho wesifazane lokho ekulandela kancane mawuthi ukhanyisa izinto kodwa zibe emnyama izinto wathi kwengcele singalanda abantu abadala ngizwa kuphakama into yamanzi amnyama malokhu uthi ubemeza lesi sibongo sakini ngizwa sinqaba izinto mawuthi wenza umsebenzi siyanqaba izinto njengomuntu uthina esingamthwala ithi hayi wena kahle imisebenzi ufuna ubuyobo ngakomalume noma ufuna ngabe uyokwenza izinto ngoba njengamanje into zakho ayihambi kahle yase uyazama yazi ngibonela uzuphelele nje nayi imisebenzi uthi uyazama try sizokufonela khuluma nami ngizwe Yempela kunjalo senyaba ngiyeza impela hayi khona kulungu lokho. Lalela baba. Ninebhadi ngoba ningithola ngikhathele. Uthi umoya engcwele kimi angikhuleke kakhulu. Kunenxowa olidala. Yazi mangikhuluma nawe la uke kwabhalwa enye into. uNkulunkulu kimi ubhale unyaka ka2001 waphinde wabhala idate yango July 7 kunembuzi eyayikade isiphongo uyayazi ngibuze isiphongo Yeah. Lalela ke kunembuzi eyayikade isiphongo eyayikade inebala elimhlophe ekhanda la wathi uJehova lembuzi yanyamalala ikade limele onyaweni olwalungolika left lwasemuva Jesus my Lord station wathi uJehova lembuzi mayinyamalala kukhona abantu abahamba bayoganga ethuneni ngoba uma ngikhuluma nawe njengamanje baba ngifuna ungizwe kahle futhi uphinde ungiphikise uthi umoya oyingcwele kimi baba kunomuntu ogulayo kodwa lo muntu ogulayo ekhaya uhamba nakho lokugula wathi uJehova ukhona umuntu ongahamba adlule emhlabeni maduze masiqeda ukukhuluma nawe wathi moya ake ngiphinde ngimthandazele lo muntu kodwa lo muntu ogulayo njengomuntu angathi bekufanele ngibamba umuntu wesifazane engithi uhlala agule alale phansi aphinde avuka aphinde ahlala agule wathi uJehova kukhona into eyikufa elokulandela la ekhaya njengomuntu angathi abantu bala ekhaya banga dlula ngendlela engaqondakali wathi umoya ngcwele lento yaqala ngawu 2001 makulahleka lembuzi njengomuntu angathi kwasetshenziswa izinto ngithithwa ukuthi baba kukhona into kade kufanele yenzeke njengomuntu angathi kunejini obekufanele ngiyifune eyingathi yayithelo upende kodwa onyaweni la ka left Jesus eyayingeyakho wathi umoya ngcwele le jini kodwa ngigcina ukuyibona uthi uNkulunkulu namanje angangikhulume ngonyaka ka 2021 ngonyaka odlulile lejini kodwa yagcina kodwa ngawethi isilahlekile wathi uJehova wena baba impahla zakho ziyalahleka namanje ziloke zilahleka one by one yini lento edala leyo nto ngoba vele ikhona into olala naye ebusuku wena ezenza umuntu wesifazane angazi noma uyangizwa Khehlelami ngoba sisazohamba kancane ngoba kwayimanje masikhuluma nawe kunedliso elikuwe straight elihlele esifubeni elikushisayo ngoba lento iyanyuka ngathi iba igwebu esifubeni sakho. Yebo baba kunjani impela konke igwebu esifubeni. Lalela baba kuyofanele ukuthi uzame ukusondela sibone ukuthi senza njani.
Yeah. Amen. Okay, qhubele igama la isitshokhle yakho sithi isinto sami mkhulu siqumbele ngalixayecha xayecha lakho body kunibini imizuzu bethe pha insimbi yesibhozo mkhulu asikhumbuze abantu into bana ke bangamfumana njani umkhulu nanokuthi ke umkhulu njengoba ehamba nobaba uSibiya nje uthi umkhulu abantu abancedakale kwindawo efana nakubo obaba uSibiya. Mfowethu asiphinde sikusho lokulobulo. Abantu abayeke lento uthi mina ngifuna ukhehlelezi. Mawubona umuntu ofaka ubuhlali hamba uye kuyena inyanga le. Mawubonisa mawuke wamzwe bhonga ethi hey inyanga. Hamba lento ngisho angidlali. Hamba uye kuyena umakhosi lo mayishisa impepho nje umakhosi lo muntu. Ungamvumela kulaphe over the phone. Kodwa iya kuyena kodwa wenze sure ukuthi aqala bhonga qala umzwe ukuthi cha inyanga hayi lento ukuthi njalo makufona sifuna ukhehlelezi thina sifuna ukhehleleza akayona yedwa inyanga. That is why I give all the people ama chances. Zobona ngiyababiza ohlelweni ngiyababiza ngiza nabo lana ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi I'm not selfish and angilaphi ngedwa sibaningi mfowethu abafuna ukhehlelezi Instagram yami ikuthi angikho right man ngishaya ekhanda shuthi ukhona oseyangithakatha ngishaya ekhanda elinzima kabi mfowethu hawu khona ngibelesele kodwa ngeke alunge lobulobo nguphelezela abayizulwini manje ke ngiphatha kahle nje nami ngijikele esigodleni sami ngijikela ngibuyisele emuva live liza kabi lona all right lobulobo abafuna ukhehlelezi Dr. Khehlelezi ku this thing Instagram no YouTube. Then in number yami it is 072 1234 976 enye futhi it is 071 130 7808 and then bese kuthi eyasegoli abasegoli it is 066 00 266 Gizobe ngisegoli mfowethu ngesonto sivula ibranch number 2 Harrison ku Standard Bank building ngaseGandhi Square 2 Harrison Standard Bank building eGandhi Square. Abantu benze sure ukuthi ngo7 ushayo usufikile ngoba ispace is limited. Siyovula ibranch ziyadilika injonga zaseJericho. Kunjalo baba uSibiya mhlambi abantu bethi bafuna ukuqhagamshelana nawe bangakuthinta kwephi na Khehle ngiyabonga batshela ukuthi inyanga bangayifuni number yakho kimi ngiyabonga kakhulu and abantu bavele bafone babulubulu bathi babubhelonda siyacela usiphi inamba kamkhulu kungilimazeke lokho ngoba nami ngiyalapha and ngivele ngize ngifike ngibobasiza lapho omkhulu akwayeso upload sixabaneke nomkhulu ngeke why mina abantu bengenzi kuwena vela ngihleke no bazalwane isikhathi abantu umkhulu bayamazi kakhulu baphila futhi kuyena so that's why bebuye baphusha abanye ngibancede baphinde futhi bephindele beyobonga so ngisesiphingo mfethu la ngikhona iyodwa nje inamba engizoyikhipha nje namhlanje inamba yama directions lana ubuza izinto eziningi umfana nje ama directions nama booking 078 710 7935 078 710 7935 bese ngithi ke kulona ke uthakatha umkhulu ngiyazi uyangibuka rest in peace cela nje usheshushe ukuthi unini uMasinqulu umngcwabo wakho sizokugidela nje kakhulu akathakatha lo baba uphelezela abayezulwini njengoba echaze nje bazalwane siyabonga kakhulu icela sibeke emthandazweni umkhulu ikhanda inqamuke siyabonga Enkosi kakhulu hayi sesindile uMandala sawuchilo kaloko once wayitsho ngenhliziyo yakhe emhlophe into iyenzeka nithi kunjalo mkhulu njalo mfowethu ukhona lokwebuza inamba yami yasegoli number yasegoli 066 00 266 33 Nkosi kakhulu siyabulela ehlelweni eligamala lesintu sami